Nyob li zaj ntawm no los kuv kuj muab rau lub npe rau hais tias kev caum neej tsa tsis zoo ua nchav no na. Mas yog li tsoom mloog hmov tshua sawv daws, zaj no kuj yog muab los ntawm ib tug txiv tsev nws nyob rau sab teb chaws Thaib, nws kuj tau xa nws lub me neej los rau kuv tham pub rau peb sawv daws hnov thiab mloog. Ntawm nws lub me neej mas kuj yog ib lub txaus txaus tu siab kawg nkaus hais txog lub neej caum neej tsa na. Es nws thiaj xav muab los rau kuv tham pub rau peb sawv daws tau paub thiab hnov mloog hais tias txoj kev caum neej caum tsa es zoo li cas thiab txaus tu siab npaum li cas, luag saib tsis taus yus li cas no. Es yog li tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom zoo phooj ywg sawv daws, nej ho rub lub siab ntev thiab qee lub sij hawm rov qab los koom kuv ib pliag txuas ntxiv tom ntej no es cia peb los mus tham nyob li ntawm tus txiv tsev no nws lub me neej kiag, seb nws ho yuav muaj pib thiab xaus zoo li cas rau hauv no na tsoom mloog sawv daws. Yog li txuas ntxiv no rau tom ntej cia kuv muab tham li yog kuv tug es kuv thiaj li zoo tham pub rau peb sawv daws mloog. Nyob li ntawm kuv poj niam thiab kuv wb ces wb yeej sib sau los ua txij ua nkawm ntxov ntxov ntuj lawm na. Nco tsis tau lub niaj lub xyoo zoo hais tias yog lub xyoo twg lawm. Tiam sis mas nyob rau niaj hnub tam sim no ces kuv twb muaj 45 lub xyoo lawm os. Wb yeej sib yuav los tau muaj 20 tawm lub xyoo lawm na, ces hnub nyoog yeej laus laus lawm. Thaum wb sib yuav tau los yog tias wb nyuam qhuav sib sau los txij ua nkawm ntawd ces ntawm kuv los yeej hais kiag tias niam thiab txiv lawv yeej yug tsis tau kwv tau tij coob no, muaj kuv tib leeg uas yog tub twm ntseej thiab xwb. Ces yus yeej tsis muaj txiv tsis muaj niam lawm ces thaum no yus thiaj li ua ib siab caum poj niam es poj niam coj twg ces mus ntawd no los mas. Yog hais tias tseem muaj niam muaj txiv khov kho yus nyob dai niam dai txiv ces tej zaum yuav tsis zoo li no thiab. Ua li hais txawm kwv tij niam txiv ib plab yug tsis muaj los niam txiv uas kwv tij es cov niam txiv ib xeem ntawd nyaj yuav muaj thiab los mas, cov yus ib cuaj ib xeem ntawd na. Tiam sis mas yus tsis muaj niam muaj txiv nyob, niam txiv los tuag tag, tseg yus ua ntsoj ua ntsuag txom txom nyem kawg li ces thiaj li xav hais tias cia poj niam hais li ces wb mus raws neej tsa. Thaum ntawd mas yeej hais ncaj os, xav tias neej tsa los yuav tsis muaj pluaj tshiab thiab yuav ua li no thiab no na. Ces thiaj li ua ib siab hais tias koj niam los koj coj kuv mus ces mus, tsuas yog niam tais dab laug lawv kam, wb mus nyob nrai qab vag sib taug ces wb mus tso puam chawj. Muab hais kiag tias thaum yus niag tseem hluas ntawd ces yus lub hnub nyoog oj thiab yus yeej tsis tau muaj kev kawm paub dab tsi ntau ces yus yeej tseem mus a xais lawv ntau xwb no los mas. Ces mus nrog lawv nyob na, nrog lawv nyob ces lawv thiaj li tu ib nyuag qhov av quav tsev rau wb nyob ces ua tau vaj tau tsev ces los rau tom qab no na, wb ho khwv puab khwv peem ces mam los khwv them tej nyuag nuj nqi ntawd tag, them tej niag av quav tsev tag ces ho tig loo rov qab mus khwv yuav ntoo yas. Khwv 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 ces ho yuav tau daim nyuag teb ntoo yas ces tshuav ib nyuag qhov luaj tsis tag os. Ces tseem mus khee luaj qhov nyuag ntawd thiab. Hais kiag tias wb los mus raws neej tsa ces yeej los mus tau muaj 10 tawm lub xyoo lawm na. Qhov kuv tus tub hlob kiag twb muaj 20 lub xyoo lawm ne. Tus tub hlob los yog tus tub ntxawg tib si, kuv mas yeej muaj tib tug me nyuam ntawd xwb os. Xyov yog ua cas thiab yeej xav xav kom muaj los kuj ho tsis muaj li lawm thiab ces tau tib tug tub twm ntseej ib yam nkaus li kuv thiab xwb lauj. Ua li hais ntshe yoog caj yoog ces los xyov ua cas tiag. Yus niam xav xav tias kom muaj li tsis tsawg kawg los yog ob tug peb tug thiaj li txaus txib txaus nthe no los tsis muaj li ces kawg kav liam. Ces lub sij hawm no kuv niag poj niam los yeej mob mob tas zog thiab, muaj muaj mob ces kho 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 poj niam ces poj niam mob qog, tsis paub tias xyov yog qog dab tsi li na. Thaum ntej ces yog mob rau ntawm ib sab caj dab, mob rau ntawd ces coj mus kho coj mus phais coj mus hlais tag ces nws kuj zoo me ntsis lawm tau ib ntus ces tias rov qab mob sab tod. Ces rov qab mus kho mus phais lub phais tag sab tod los hais tias mob rau nram tsev me nyuam lawm thiab. Ces thaum ntawd ces tig loo ho tig kho qhov nrad lauj, kho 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 ces ua pluag tag li lawm na, yeej hais ncaj tias kho kho pluag tag li lawm. Ces yeej tsis pom qab yuav txhawb nyiaj qhov twg los mus kho li lawm thiab los mas. Tab sis ua ces nws kuj nyob tau zoo lawm thiab os. Wb twb los nyob tau ib xyoos ntawd ces yeej zoo lawm na. Zoo ces muab hais kiag tias yus yog cov niag neeg es raws neej tsa li no xwb ces yus yeej tsis zoo hais ib los nchav, hais tsis tau ib los li cas rau poj niam li ntag. Koj ib nyuag hais ces poj niam cia coom pem neej tsa, nyob niag tsev sib twb dawb daws ntawd xwb ne. Yog li ces yeej tsis pom qab yuav ua cas na, ua tsis tau ib qho nchav li ces muaj ib hnub ntawd na, wb mus hlais ntoo yas ces nws txawm tsis xav nrog kuv hlais ces nws pheej hais ub hais no hais ub hais no. Nws hais tias nws li nws muaj muaj mob, tsam dab tsi ua tau los tsis yog nws tug nws li, yog kuv tug kuv li xwb. Nws li nws tsis xav ua ces wb yeej sib yws sib yws sib yws ces kuv npau taws thiab mas hais ces hais tej niag lus twm yus nkaus nkaus xwb ne. Hais twm yus xwb xwb ces hais mob mob neeg thiab os, cov poj niam zoo no mas. Ua li hais tau hais lo twg ces hais kom yus tuag kiag tuag kiag ntawm chaw thiab xwb na. Ub ntau zaus ub tsis tau ces zaum ntawd ces kuv thiaj li cem nws. Cem ces wb sib ceg ces kuv ub tsis tau ces kuv thiaj rho tib nplawg rau nws ces thaum no ces nws muab kiag qhov no los hais kuv lawm lauj, coj mus foob kiag rau tom neej tsa lawm ntag na. Neej tsa tsoov siab na, yog tias ntaus lawv tus neeg lawm ces lawv tsoov siab. Ces kuv ces yeej hais kiag tias kuv pom kuv txoj kev txhaum thiab los mas, qhov yus tau ntaus ib nplawg ces nyoo mus tab tsib. Muab hais kiag tias yeej tab tsib phav npaj ntag. Tab tsib phav npaj tag ces lawv thiaj li kam tso kuv poj niam rov qab los. Ces kuv yeej tau cog lus lav hais tias lwm niaj lwm zaus kuv ho tseem tau rov qab ntaus saib tsis taus lawv thiab no ces kawg kuv yeej tau rov qab kho neej kho tsav tsib ua phav dua no na, ces yeej cog lus tseg ua ntaub ua ntawv li ntawd cia ces poj niam rov qab los nrog kuv nyob na. Ho kuv niag tub mas loj lawm ces nws yeej mus kawm nws ntawv lawm os. Nws mus kawm nws ntawv ces tshuav kuv thiab kuv poj niam wb nyob ces wb nyob nyob ces tab tom txog lub niag caij luaj teb ces hais tias mus luaj koog nyuag teb uas tsis tau cog yas ntawd tso, luaj tsuag tsuag yuav mob hlawv es yuav cog. Yog li ces thiaj tau rau siab ntso mus luaj na. Qhov niag teb yas ntawd mas nws tsis yog nyob ze ze ntawm zos thiab, nyob nyuag qhov deb tsawv ces yuav tau mus pw. Yuav tau mus pw ces thiaj li na, ces peb sawv daws txawm mus pw lawm. Peb sawv daws mus pw tom teb ces neeg mus pw coob coob tas zog na, muab hais tias yeej ua lub nyuag tsev loj tsawv thiab los mas, tab sis mas neeg coob coob mus luaj teb sawv daws pw ua ke tod ces nyias yeej pw nyias ib yam nkaus ntag. Peb pw tau muaj ib tog hli nkaus na. Tau muaj ib tog hli rau tom teb ces lawv cov coob ces lawv luaj tag lauj. Lawv luaj tag ces lawv los tsev lawm ho tshuav kuv thiab kuv poj niam wb na. Muab hais kiag tias wb yeej tsis muaj me nyuam me tsis muaj dab tsi li na, khuam tes khuam taw li thiab os. Tsuas yog nws thiab kuv nkaus xwb ntag. Wb tus tub ces yeej hais ncaj kawm ntawv ces zov tsev lawm. Nyob rau lub sij hawm no ces nws thiab kuv wb yeej rau siab ntso luaj teb, tab sis yus neeg tsawg ces yuav tsum tau uas luaj tas tom qab, ho lawv cov uas neeg coob ces lawv yuav tsum luaj tag ua ntej. Ces muab hais kiag tias ntev hmo thiab tuaj mus ntev li no ces yus yeej nco nws thiab los mas. Hais txog lub neej kev txij nkawm ces kuv kab hais tias nej los yuav ib yam nkaus yeej qhaj tsis tau txog hli na. Ua li tej tug kab ham los yog tej tug es nws da zog txaus mas yeej tsis nrug txog peb hmo ib zaug na. Yuav luag txhua hmo los yog na, tab sis mas tus hov da zog tsis txaus ces kawg ib hlis los yog tias li ib vas thiv tej, qhov ntev kawg kiag yeej tsis dhau ib hlis li na. Kuv ntseeg hais tias txhua txhua tus txiv neej yeej yuav tsum tsis dhau, ntev kawg ib vas thiv rov yav saud xwb lauj. Ces thaum ntawd nws nrog kuv wb pw ces wb pw tau ob peb hmo ua ke ntawd ces nws yeej tsis kam rau kuv txog txoj kev ua txij ua nkawm saum txaj saum chaw li. Tshuav nws thiab kuv lawm xwb na, nram ntej thaum ib tog hli ntawd mas xam tau hais tias neeg coob coob na, es yus kuj tsis zoo tshawb tsis zoo kov los yog hais tias tsis zoo ua li cas na. Tiam sis mas thaum no ces tshuav nws thiab kuv ob leeg nkaus, nws thiab kuv ces wb ob leeg no pw rau hauv lub tsev ntawd lawm xwb. Hmo thib ib cev tes txuas los tsis tau, hmo thib ob los tsis kam, ces hmo thib peb kuv thiaj li txiav txim siab hlo hais tias cia kuv muab nws yuam kiag seb zoo li cas no na, nws mas nws yeej pav ris khov kho, yeej tsis yog hnav tiab li, ces kuv thiaj muab nws dawj. Dawj ces nws ntaus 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 kuv na, tsis pub li ntag. Ob lub neej ua niam txiv txij nkawm nyob es qhov nyuag sov siab, qhov nyuag xav nyob ua ke pw noj nyob ua ke twb yog qhov nyuag ntawd xwb na. Txawm tsis pub thiab ces hmo no wb sib ceg sib ceg sib ceg ces yeej mos tsis tau nws yeej tsis kam ces kuv cia li tsum. Yeej chim kuv kawg thiab na. Hais txog lub neej ua txij ua nkawm saum txaj saum chaw es yog yus poj niam ntawm yus taw, tsis cia rau yus xyov tseem cia rau leej twg no na. Ces kuv yeej chim chim kawg nkaus, kuv tsis pom qab ua li cas na, yus los tsis muaj kwv muaj tij tsis paub tshab laj rau leej twg. Hauv peb zej peb zos mas yeej muaj cov kwv cov tij uas yog ib cuab ib xeem thiab, tiam sis mas tsis yog tus tuam tus poob ib lav ib zeg ces xyov luag puas yuav pab tsis pab thiab. Ces kuv xav hais tias nyaj nws chim li ntawd xwb ces nyaj nws yuav tsis ua phem npaum ntawd rau kuv thiab no. Hais txog thaum wb sib mos sib mos li no tsis tau mas kuv yeej chim thiab ces nws cem kuv ces nws hais tias kuv ua cas tsis thooj li luag tej txiv no na. Ces kuv yeej chim npau taws, kuv yeej muab nws tej ris ntawd dua ntuag tas li thiab ntag no, yeej chim kuv kawg kiag li os. Ces nws thiab kuv wb los mus luaj teb, yeej tseem luaj teb hnub ntawd ib hnub ces hmo tom qab kiag ntawd ces nws tsis nrog kuv pw na. Nws khiav mus pw nws ib qho lawm. Ces tau peb hnub tom qab wb luaj teb tag ces wb los tsev os. Los tsev ces nyias los nyias li lawm xwb thiab lauj. Los txog tsev ces nws nqa nws tej niag ris ntuag uas kuv muab dua ntawd. Ces nws los mus pw cuav zej cuav zos hmo ub hmo no hmo ub hmo no tsis los pw hauv tsev li na. Ub, thaum no ces nws yeej tsis quav ntsej hais tias kuv yog nws tus txiv, tsis paub kuv yog nws tus txiv li na. Hmo no xav pw qhov no ces pw, hmo no xav pw qhov tod ces pw, ces pw li ntawd lawm li xwb ntag tiag. Tau muaj plaub tsib hmo rov tom qab ces muaj ib tug dab laug ntawd tuaj tos kiag mus pw pem lawv ntag os. Thaum no tseem pw pw cuav zos no xwb mas zoo nkaus tsis tau muaj uas qhov txawv txav li cas thiab, tsuas yog nws chim chim rau kuv ces kuv xav tias kav liam nws mus nws kom siab nqig. Nws tsis pub rau kuv los cia kom nws siab nqig seb zoo li cas no na, tab sis txoj kev ua niam txiv txij nkawm tsheej hli li no na nej xav seb mas. No mas kuv mam cia nej nrog kuv xav na. Nej ho pom li cas thiab paub li cas, nej ho xav tau ntaus nqi tau li cas los kuj ho qhia tuaj rau kuv hauv no thiab os. Ces yog li lub sij hawm thaum ntawd ces dab laug tuaj tos kiag mus ces ub, tau muaj peb hnub rov tom qab ces lawv xa xov kiag tuaj rau kuv lauj. Ces txawv hlo tsis yog qhov qub na, lawv hais tias kuv no mas niam saib tsis taus lawv tus neeg, quab yuam lawv tus neeg ua dev ua npua, ua niam txiv txij nkawm saum txaj saum chaw. Tsis tas li ntawd xwb los tseem muab nws ntaus nyem coj pas ua nqaij tawv roog tas thiab no na. Hais, ub, lawv tsis txaus siab ces lawv yuav muab kuv kom rau nom rau tswv li ntag no na. Lawv yuav kom rau nom rau tswv, tab sis ua ntej yuav kom no ces lawv thiaj hais tias kuv twb tau cog lus tseg rau lawv lawm hais tias yog kuv tseem rov ntaus thiab ua dua ib zaug ntawd mas kom kuv kho lawv 5000 nyiaj dua no na. Ces thaum no mas lawv tsis tau qhia lub tseem ntsiab li no na, lawv tsuas khuj tias lawv yuav muab kuv kom rau nom rau tswv no xwb ces kuv thiaj mus sab laj rau cov kwv tij hauv zej zog uas yog peb ib cuab ib txheem ntawd, tsis yog niam txiv ib plab yug, tsis yog ib lav ib zeg los los kav liam, tsuas yog ib cuab ib txheem sab laj rau. Qhov tias yus yog niag neeg twj cuab twm zeej raws neej raws tsav xwb ces yus yeej tsis muaj chaw sab laj vam khom leej twg lawm ces thiaj mus sab laj rau lawv ces lawv tias, yog tej teeb meem li no xwb mas tsis khuam na. Vim rau qhov hais tias txoj kev ua txij ua nkawm es sib yuav lawm na ces yeej yuav tsum yog yuav qhov nyuag ntawd xwb ne. Lwm yam sab nraud ces yog sib pab cuam tes nroo khwv noj khwv haus los txhawm rau yus lub cuab lub yig tiag, tiam sis mas txoj kev yuav sov tsiab nyob pw ua ke yog qhov ntawd lauj. Mas yog nws ua li no mas tsis yog lawm, seb puas yog hais tias nws ho mus muaj dua sab nraud niaj hnub niaj hmo mus noj sab nraud nws thiaj li tsis kam rau koj xwb poj niam mas. Raws li peb xav mas peb txhua txhua tus poj niam mas yeej tsis muaj qhov yuav phem npaum ntawd na. Ntshe yus tsis muaj zog xwb, txawm yuav txhua hmo los nws yeej kam li na. Ua cas es koj tus poj niam ho yuav txawv npaum li ntawd? Ces yog li kuv thiaj xav lawm hais tias xyov yuav ua zaj twg li los yuav kom mus sib tham, muab sib kho kom tas no na. Ces kuv thiaj hais cov kwv cov tij ces peb thiaj li tau mus txog pem cov dab laug. Li ntawm cov dab laug no mas hais ncaj os, cov coj tshoob tsaws kos, cov coj plaub tsaws ntug hauv zej hauv zos ntawd lawv yeej tsis paub tsis lav li lawm na. Lawv hais tias ua li no mas ua tsis nyog lawm. Yog lawv yuav hais ces kom cov dab laug uas txheeb txheeb ze ze niam txiv ib plab xya yog kuv niag poj niam ntawd cov nus kiag hais xwb ho lawv tsis hais. Txaj muag hais rau lub teb lub chaw dhau lawm, ua no mas rhuav plhu kawg nkaus li, ua cas tseem mus tham tej niag plaub ntug li ntawd no na. Ces cov neej cov tsav hauv tsis zoo siab pes tsawg los yuav tham yuav hais xwb ces cov uas kem zog los yog tias cov coj plaub tsaws ntug ntawm lawv cuab tsev Hmoob ntawd ces lawv tsis kam hais na. Ces cov dab laug ntawd thiaj tias kom tso nyiaj saum rooj 5 lab, 5000 npaj ntawd, tso ces lawv ntuas no, tso ces lawv tso lawv tus neeg los, ho tsis tso ces tej zaum yuav tsis tso no xwb. Ces thiaj tso 5000 raws li thaum qhov kuv tau cog lus rau lawv ntawd tag rau ces lawv cia li khawm qhov nyiaj lawm xwb. Ces lawv tsis tham txog hais tias yuav ntuas lawv tus neeg npaum, lawv tsis yog hais tias yuav sib tham kom muaj ib qho chaw txawb chaw rau es kom yuav rov qab los tsev no na, tsis muaj li lawm na. Tas li ntawd ces lawv hais tias koj ua saib tsis taus peb thiab saib tsis taus peb tus neeg lawm. Tam sim no ces peb hais rau koj tias nrauj xwb na yawm yij na, nrauj xwb. Qhov nrauj ces yog qhov ntau lawm vim rau qhov koj saib tsis taus peb thiab saib tsis taus peb tus muam. Koj muab nws mos yuam ua niam ua npua yuam ua niam txiv txij nkawm, nws yam nws tsis txaus siab, qhov no yog txhaum ib qho. Qhov thib ob koj haj tseem ua nws nqaij doog nyem nws coj pas thiab. Qhov no mas twb yog nws tus kheej pab tau, nws tus kheej pab tsis tau mas nws tseem, ntshe tseem tuag lawm los paub tsis tau, peb twb hais tsis tau koj. Thaum no ces cuaj thov kaum thov, ua kev nyuag rog ntxuag los yog tias tua ib tug nyuag npua mus thov kom lawv ua zoo ntuas rov qab los. Kuv txhaum los kuv mam nyoo, lav thuv lav txim kuv tsis ua ntxiv lawm. Lawv tias yog koj yuav lav li koj, koj yuav kom rov ntuas ces tso kiag. Hais kiag hais tias tso kiag uas 50,000 npaj rau saum no ces peb nrog koj tham xwb. Ho yog tsis yog 50,000 npaj ces koj txhob rawm hais dab tsi li no. Kav tsij mus tsev xwb, mus khoob khuab rau zoo tso, khoob khuab rau koj cov kwv cov tij cov neej cov tsav tso hais no. Yog li ces thaum ntawd peb cov neeg thiaj tau tawm rov los sib tham sab laj tias yog ntau npaum ntawd ces tsum. Yus cav tsis tau ntaus nws nqaij ntuag ntshav nrog li hais na, qhov no nws mus cuab nws muaj muaj rau neej rau tsav na. Nws mus cuab nws muaj muaj meej li ntawd rau neej rau tsav ces kav liam. Yog hais tias ntuag nqaij ntuag ntshav nrog li hais yus yeej mos tau yuam kiag ua dev ua npua lawm los yog tias ua niam txiv txij nkawm saum txaj saum chaw lawm, mas thiaj li yus twb tsis tau cav yuav mos tau thiab tsis tas li ntawd los yus cav tsis tau ntaus. Es tej nqaij ntuag ntshav nrog ntawd twb tsis muaj ib tug twg yuav yeeb ywm ua lav tham, ces puam chawj nws yuav ua zaj twg los nws ua nws no. Ces peb tau los mus sib tham sab laj ces peb hais tias kav liam tsis tso ne, nyiaj ntau npaum ntawd lawm tsis yog nyob nyob cia li yuav tau. 5,000 ntawd los twb cia li khaws noj lawm ces 5,000 thawj zaug thiab 5,000 no ces twb yog 10,000 npaj lawm, kav liam li ntag. Yog li ces peb muab khoob khuab sib tham ces peb ua tsis tau na, peb tso tsis tau 50,000 peb tsis tso. Yog li thaum no cov neej tsa lawv tias yog tsis tso ces luv los ua 30,000. Yog tso kiag 30,000 ces twb tsis hais dab tsi kom lawv tus neeg los xwb ntag. Peb rov qab khoob khuab ib lwm kiag peb thov los ua 20,000. 20,000 ces tsis hais txog li lawm. Yus los txom nyem thiab yus niag poj niam los muaj muaj mob kho kho pluag tag li lawm thiab ne, ces yeej tsis muaj nyiaj thiab. Txawm 20,000 los yuav tau qiv txais me ntsis ntxiv thiab ces nyuaj nyuaj puas chawj kav liam. Ces peb los mus sib tham khoob khuab cov kwv tij thiaj hais rau kuv tias, hais no rau koj na, lawv yuav yuav koj 50,000 no mas hais kiag os, lawv tus neeg ces lawv yeej rau tswv yim txaus txaus kom tau koj qhov nyiaj xwb na. Los nyob hnub tsis ntev hmo tsis ntau ces lawv rov qab xu xis kiag rau nws ces nws rov qab coj tus txhuj phem rau koj ces Nws rov khiav, nws rov qab ua kom koj npau taws kom koj ua tsis tau, koj rov ib nyuag nki nws ces nws khiav kiag ces koj tam nrho qhov nyiaj lawm xwb. Lawv muab lawv tus neeg no ua luam na, koj puas nkag siab li ntawd? Cov kwv tij thiaj hais li no rau kuv. Kuv muab xav txhij xav txhua ces yog los, yeej yog li ntawd tiag. Vim rau qhov hais tias lawv kom tso kiag nyiaj xwb ces tsis tas yuav hais dab tsi li, tus neeg mus xwb no ne, ces yuav tsum yog lawv sib ci qos tas li ntawd lawm. Yog li ces thiaj tias kav liam los mas, muab ncua ua li 15 hnub ntawd rau kuv xav thiab poj niam ho xav thiab, yog tias ho xav txaus ntxim txhua nws rov los los kuv yuav ho. Kuv mas yeej tsis nrauj na. Qhov kuv tau ua li no mas yeej vim yog nws tsis pub kuv nrog nws pw ua niam txiv txij nkawm saum txaj saum chaw xwb na. Ces qhov no yog qhov kuv yeej chim thiab kuv thiaj tau ua nchav zog rau nws xwb. Ho lwm yam sab nraud sab tod mas kuv yeej tsis tau ua cas rau nws na, kuv tsis tau muab pluaj siab tias yuav ua siab phem lim hiam es yuav mus tham dua ntxeev dua siab tham dua lwm tus. Tej no tsis muaj, kuv tsis tau hais tias yuav tsis hlub nws. Txoj kev hlub saum txaj saum chaw kuv yeej muab txaus nkaus tiam sis nws tsuas, nws tsis nco hav kuv qhov ntawd xwb na. Es tsis yog hais tias yuav niaj hmo thiab lauj, tsheej hli es ib nyuag zaus xwb twb tsis tau. Ces ua sib hais ces thiaj muab sij hawm ncua 15 hnub na. 15 hnub ntawd ces lawv yeej hawv qaws hais tias nrauj xwb xwb li ntag. Thiaj tias yog pes tsawg los yuav nrauj ces kawg nrauj xwb las ua cas kuv cav tsis tau ntaus nws ib nrig los ib qws, ib ncaws taw kom nqaij ntuag ntshav nrog tsim nyog hais tias yuav nrauj. Nyob li ntawm tej nom tej tswv es mus rau tom nom tom tswv saib lawv ho pom li cas ces kuv yuav li ntawd thiab xwb. Poj niam los mus nom mus tswv los mus, mus li cas lawv txiav li cas ces yuav li ntawd. Lawv txiav tias kuv ho yog tus tsis yuav koj es kuv ua li no rau koj, lawv tsis cia lub neej rau kuv, tsis txiav lub neej rau kuv li los kuv tawm dawb tawm do. Ho yog lawv ho faib li cas los koj yuav tau faib li ntawd rau kuv thiab. Poj niam hais no rau kuv na. Yog li thaum no ces kuv thiaj tau mus sab laj rau cov uas nais npab no yog cov nais xoom hauv zej hauv zos nrog rau cov tuav dej tuav num hauv zej zog. Lawv hais tias, Ub, neb qhov teeb meem mas zoo li no xwb mas nrauj tsis laib ub tij laug. Nws twb tsis yog hais tias koj yuav mus deev dua lwm tus es nws pom nws tsis txaus siab es thiaj li khom kav nyaj hab no tau as. Nyob rau ntawm kaum nqe txoj kev yuav sib nrauj mas nws twb tsis tau muaj nyaj khais txaus lawm. Yog hais tias koj mus nrog hluas nkauj pw es koj muaj mob kis mob los lawm mas nws tsis xav yuav nrauj tau thiab. Qhov no yeej yog ib qho na. Ho yog hais tias zoo li no es nws cia li yuav nrauj xwb, qhov teeb meem li no es yuav nrauj xwb no mas nyob rau hauv txoj cai mas lawv hais tias kom xwb xav hoo neb rov qab los mus sib yuav xwb no lauj. Mas yog hais tias yuav thov nrauj no mas tsis tau muaj kev muaj cai mus pob. Ho yog neej tsa ho tias kom koj yuav npaj 50 phav rau lawv es lawv yuav kom nws rov qab los yuav koj los txoj kev txoj cai no tsis to thiab lauj, tsis muaj pom. Qhov koj tau yuam nws no mas koj yeej txhaum na, yam nws tsis kam mas koj yeej txhaum, tiam sis tsuas yog txhaum me ntsis me ntsis li ntawd xwb. Ho txoj niag kev ua niam txiv txij nkawm ces hais ncaj tias nws yeej yog koj tug koj li ces yeej tsis txhaum thiab os. Mas yog li ntawd, tej zaum yuav ua tsis tau li ntawd na, koj mus khoob khuab zoo thiab tsis tas li ntawd los kom lawv khoob khuab zoo thiab txawm tuaj txog peb los kawg peb yeej ua. Tsuas yog hais kom neb ob tug rov qab los mus sib sau ua txij ua nkawm xwb na, mas peb yeej tsis tau pom zoo txog qhov tias cia neb sib nrauj no na. Yog li cov thawj coj los yog cov thawj neeg nais npab kas cov taab los yeej hais ib yam nkaus li no thiab. Tiam sis mas cov neej tsa ntawd mas pes tsawg los yuav kom nrauj xwb xwb ntag. Kuv thiaj li mus sab laj rau cov uas neej tsa lawv ib cuab ib txeem yog cov coj noj coj ua, cov coj plaub tsaws ntug coj tshoob tsaws kos ntag. Thiaj mus nrog lawv tham, kuv thiaj tias yog npaum no lawm yus twb yog hnub nyoog 40 tawm lub xyoo li no na, es sib nrauj tag es nws rov pib dua yus rov pib dua, es zoo nkaus li lub hnub twb qaij nroos twb yuav dua toj lawm las as. Tag yus ntu zoo lawm na es mus yuav dua tus tshiab tseem zoo li cas ntxiv thiab. Kuv thiaj mus sab laj rau lawv ces lawv tias, o, tsis pom qab hais thiab na, vauv los yog yawm yij na. Qhov hais tias koj cov neej tsa los yog tsev neeg no ces peb yeej xav lawm hais tias yog coj li no ces peb muab nws cais lawm. Peb tsis yuav los ua kwv ua tij lawm na, hais ncaj na, cais cuab cais xeem cais lav cais zeg kiag li ntag na. Qhov peb hais tsis tau lawv ne, Lawv ua lawv zaj lawv hais lawv li xwb, peb hais los lawv hais tias peb ua mas tsis yog lawm ua thiaj yog no xwb. Ua li hais peb ib lub zej lub zos no coob pom no no peb cuaj ntse kaum muag hais tias tsis yog no los lawv hais tias yog. Lawv qhov yog qhov yog lawm ces peb tsis muaj peev xwm yuav tuaj hais tau no na, tab sis peb yuav cais na. Plaub ntug lawv ev lawv, lawv ris lawv tshoob kos lawv ua lawv. Kab ploj kev tuag ces yam pab tau pab, pab tsis tau los kawg txhob tu siab. Qhov tias sib tham tsis sib haum tsis sib nkag siab lawm, nyias txawj txawj nyias ntse ntse nyias khav khav ua nyias txiv khem ces puam chawj no los ces thaum ntawd ces cov neej tsa uas yog cov noj tau hais tau, cov coj plaub tsaws txwm cov no lawv tsis lav lawm na, hais ncaj los mas. Lawv tsis lav lawm ces kuv thiaj li hais tias, yog li no es nyuaj tag mus no yuav ua cas? Lawv thiaj teb rau kuv tias, yog nws pes tsawg los yuav nrauj ces nrauj xwb lauj. Yus cav tsis tau tsim txom nws, yuav ntaus nws nqaij ntuag ntshav nrog cia nws noj hno txuas kua muag li no ces tsis ntshai li na. Vauv los yog yawm yij na, nrauj mas yuav tus tshiab xwb los yeej tau no mas. Tiam sis mas nws pom xeeb tawm hauv yus lub tsev mus es nws twb tsis kam nrog yus pw ua txij ua nkawm lawm ces nws tawm li cas ces kom nws mus li ntawd xwb os. Suav txij li hnub tawm mus ces txhob rov los li xwb mas. Ua ntaub ua ntawv tag ces niam tes ces tsum xwb los koj pheej yuav txhawj, pheej yuav mus nyuaj siab vub vais txog dab tsi. Cov neej tsa uas yog cov dab laug sab nraud thiab cov niam cov txiv niam hlob txiv ntxawm sab nraud mas lawv hais li no na. Tiam sis mas muaj ib tug dab laug uas yog tus hauv tsev mas ua txha nqaj qaum khov tas tas lauj, cov kwv tij nraum sab nraud mas ntxub yawg tas tas. Hais tiag tiag lawm peb ua neej ua tsav ua kwv ua tij nyob mas yus txhob xav tias yus yog ib tug txawj tug ntse ua rau tej kwv tej tij mas niam ua nyoo yus tag. Hais tiag tiag qhov kawg lawm mas yus yog tus phem tshaj thiab cov viab nkhaus tshaj plaws qhov luag uas tsis tuaj tsis hais yus lawm ces luag xum cia ua raws li yus siab nyiam na. Plaub ntug los yus tiv, tshoob kos los yus ua, ploj tuag los yus mam nres yus, txhua yam yus mam tiv yus, luag tsis quav ntsej tsis khe yus lawm. Qhov yus tsis mloog hais lawm ne, hais npaum cas los tsis yuav hais lawm ne, ces sib hais thaum twg ces koj yuav sib phiv sib li sib nrig sib ntaus xwb na. Ces yog li thiaj ua ib siab tsum tso tseg na. Mas yog li ntawm uas peb cov kwv cov tij tau mus sib tham rov qab khoob khuab ces thaum cov neej tsa hais li no rau kuv tag, ces lawv thiaj hais rau kuv tias me kwv na, ua no na, yog hais tias neej tsa pes tsawg los yuav nrauj xwb ces kom lawv ua ntej mus rau tom nom tom tswv es peb mam lawv qab na. Tso ncauj tso lus plhuav ntag. Li no ces kav tsij toj xub mus, yog neej tsa zoo li no lawm, ua li hais tsis pom txog yus txoj kev ua kwv ua tij ua neej ua tsav nyob lawm, xav txog hais tias yuav mus tom nom tom tswv yuav nrauj xwb no los mus, peb mam lawv qab no na. Ces lawv muab 15 hnub rau wb xav ces tag sij hawm caij nyoog na, tag sij hawm caij nyoog ces kuv tias kuv mas kuv yeej tsis nrauj os. Txawm yuav 9 hnub 10 hnub, txawm yuav 20 30 hnub, txawm yuav tsawg lub hli tsawg lub xyoo los kuv yeej tsis nrauj. Tiam sis mas qhov no mas yog poj niam yuav nrauj kuv xwb no ces poj niam ua ntej na. Ua ntej seb nws xam hej qhov nws yuav nrauj kuv yog li cas, qhov nws tib qho hais tias nws tsis kam rau kuv, kuv mos nws ntawd xwb na, es niam txiv txij nkawm es tseem cia yus mos thiab. Es mos los haj tseem phiv thiab, txoj kev ua txij ua nkawm saum txaj saum chaw tseem phiv thiab. Nej tus ne, nej sim xav mas, yog hais tias pw txog ob peb hmo es tsis pub rau nej ib zaug li, nej sim xav seb zoo li cas mas. Nej tsis tau chwv tsis tau nrog nws pw li puas kaj nej siab puas zoo nej plawv thiab, nej puas yuav chim siab thiab mas. Ua neej nyob ces kab hais tias txawm yuav txog tus nom tus tswv twg los txog, txhaum mas txhaum qhov kuv mos, tiam sis qhov nws tsis pub rau kuv ntawd nws yeej txhaum ib yam nkaus ntag. Qhov tsis yog ib tug ua neeg tsis muaj txiv, tsis yog ib tug neeg uas poj nrauj poj ntsuam tom tej kuv yuav mus khuj hij los yog mus ua yuam nws ne, nws yog kuv tus poj niam na, kuv muaj cai na. Yog li ces thiaj tso lawv ua ntej ces cov neej tsa mas twv ntxhias xwb ntag. Twv ntxhias ces thaum uas lawv foob kiag kuv mus rau tom nais npab lawm ces mus txog ntua tod ces lawv yeej tham rau kuv ua ntej lawm ne, lawv yeej hais tias nrauj tsis tau na koj tus poj niam no, teeb meem me me li no xwb yuav mus khua nrauj no ces kuv twb mus nrog lawv tham tag os. Ces koj seb thaum mus txog ntua rau tod ces lawv hu kiag peb mus na, cov yog kwv tij thiab peb mus txog ntua, lawv kom teev paus ntsis lus tag nrho rau lawv mloog teev kiag ces kuv thiaj tias, ua no na, thov saib siab li nej cov thawj coj, cov thawj neeg tseem ceeb, cov kwv cov tij, cov neej cov tsav, tej zaum wb muaj tej nyuag lus khib lus nkhaus uas lus sib dawg hauv lub cuab lub yig, tsis yog hais tias lus dim lus dua lus xaiv lus ncua dab tsi na, yog lus sib dawg hauv lub cuab lub yig xwb. Qhov tiag tiag ces kuv mas yeej tsis tau ua muaj npaum nws hais os, nws mas hais tias kuv niam nyem nws coj pas npaum ub npaum no, niam ntaus nws li ub li no. Tiam sis pov thawj tim khawv seb nws muab nyob qhov twg na. Ho dhau ntawd ntawm kuv tug kuv li no mas nws zoo li no. Peb mus luaj teb na, mus luaj teb ces tau ib tog hli ces peb yeej pw rawv pem teb na, peb pw ib lub tsev loj loj xwb. Ces muaj neeg coob coob tuaj mus pw puv kwb nkaus na, ces yeej hais ncaj hais tias txoj kev pw ua ke los tsis zoo ua txij ua nkawm saum txaj saum chaw ces lawv luaj luaj teb tag ces tau muaj peb hmo tom qab lawv los lawm tu qab tas lawm tshuav wb xwb os. Tshuav nws thiab kuv xwb na, twb tsis muaj leej twg hais tias tseem yuav nyob ntawm tej yuav tsis zoo ua li cas los yog tias yus nrog nws pw yuav txaj muag li cas rau lawv na. Thawj hmo nws tsis kam na, kuv tias ua kav liam puas chawj thiab, tsam ntsis luaj teb sab sab nws chim chim npau taws rau kuv ces kuv txuas nws tsis kam los kuv kav liam. Hmo thib ob tsis tau thiab. Ua cas ob hmo ua ke niam coj tib tug cwj pwm tib tug leb mas dav ris zawm tsis zawm ho pw tib tug niag chom cees ua tsis tau li cas, cev tes kiag mas tej niag tshab nrig tej niag lawg taws tuaj. Hmo thib peb ces kuv thiaj txiav txim siab hlo tias zaum no cia kuv muab nws nias kiag yuam ntiag ua kom tau no na. Kuv xav hais tias txawm yog nej cov ntawm koj cov thawj coj koj ib tug twg tus poj niam ua li no los kuv xav tias nej yeej yuav tsum ua ib yam nkaus li kuv thiab na. Qhov tias tsheej tog hli lawm ne, ces koj seb os, hmo ntawd ces nws tsis kam na ces nws hais tias kuv mas kuv niam tsis zoo li luag tej txiv phem npaum ub npaum no. Kuv thiaj tias koj yog kuv tus poj niam na, txoj kev nyob saum txaj saum chaw koj yeej tsis muaj kev yuav cais kuv na. Es qhov koj cais kuv no puas yog hais tias koj mus muaj dua tus tshiab lawm na, los yog ua li cas koj thiaj phem npaum no rau kuv? Ces nws cem kuv thiab. Wb sib ceg ces kuv npau taws kuv thiaj muab nws ris dua na. Ces thiaj kuam ib qho ntawm kav hlaub koj ne, lub ris ntawd tsis, txoj niag uas duav ris ntawd tsis tu ne, ces muab rub los mus ces thiaj kuam qhov plab hlaub es lawv muab thaij roog ntawm koj ne, daim duab ntawm koj ntag lauj. Qhov koj mas yuav rub nws lub ris me ntawd los khuam xwb na. Txawm li ntawd los nws tseem twb tsis kam qee na. Dua kiag lub ntawd ntuag nws mus lauj rhe lub tshiab los hnav mas pav ceev tsis ceev rau ces kuv kav liam. Paub tias ua li cas los yeej tsis tau ces nyias rov pw nyias ib hmo kaj ntug nyias chim nyias. Tag kis kiag noj tshais tag nrho nyias rov qab mus luaj nyias teb lawm. Wb mus luaj teb kheev teb kiag tag nrho ces wb los rau nram zos ces nyias los nyias thiab, yeej tsis los ua ke sib sib chim na. Dhau plaws ntawd ces los txog ntua nram no ces nws yeej tsis pw hauv tsev ib hmo li los. Pw ib hmo ib qho ib hmo ib qho ib hmo ib qho ces ua cas dab laug lawv tuaj tos kiag mus rau tim lawv tsev xwb ne. Es qhov no es yog li cas tiag tiag nej sim txiav txim rau kuv seb. Tsis yog hais tias nyob nyob es nws yeej niaj hmo kam es hmo no los kuv tseem mos thiaj li chim rau kuv na. Tau tsheej hli lawm na, no rau lawv. Tsis muaj tuag tas tus tsis muaj tus teb lauj. Cov dab laug thiaj li teb tias nrauj kiag xwb, yog yeej no phem dhau nrauj kiag xwb. Cov thawj coj cov thawj neeg tseem ceeb thiaj tias qhov yuav nrauj no tsis yog tim tus muam yuav nrauj as. Nej yuav nrauj ka, nej tseem yuav coj nej tus muam los ua nej poj niam niam yau thiab los yog ua cas? Tub qaug kiag dab laug lawm thiab lauj. Npaum los qas pis tuaj tias txiav plaub txiav ntug tseem txiav li no xwb, yus tog twb yog tog yeej los tseem yuav txiav kom yus swb. Zoo li no tseem yuav tuaj txiav plaub txiav ntug dab tsi no ces lawv tias tsis nyiam peb ces kawg nej nyiam tus nom tus tswv twg mus xwb as. Hais ncaj na, nej tus muam no yog lawv tus poj niam na, tsis yog hais tias yog ib tug nkauj fa los yog ib tug poj nrauj na, tsis yog ib tug poj ntsuam na, los yog ib tug hluas nkauj nws tuaj quab yuam yuav txhaum lawm. Yeej txhaum qhov nws mos los mas, qhov nws ua li ntawd no mas, tiam sis mas nkawd yog niam txiv txij nkawm na, qhov no yog muaj cai, nws yeej txhaum muaj xuaj txhaum, tiam sis mas peb yuav tsum tau lab nroos rau tias tus poj niam koj yuav tsum kam rau tus txiv na, koj yog lawv tus poj niam. Lab nroos rau xwb, lwm zaus koj tus txiv nws tsis kam koj txhob mos. Peb hais mas hais tau li no, ho yog kom peb txwv es kom nrauj no na, puas yog peb nrauj rov qab los rau peb mas? Puas yog peb txwv kom peb tus muam tsis kam rau tus yawm yij mas qhov no na? Nej ua zoo xav thiab nej cov dab laug na, no. Yws kiag tag nrho li no ntag lauj. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces cov neej cov tsav lawv chim heev, lawv npau taws rau cov thawj coj zej zog thiab, lawv yeej chim kawg kiag tias txiav plaub txiav ntug txiav tsis ncaj. Cov nais npab kas cas tab no mas niam saib ua dej ua ntu saib neeg ua plhu mas saib tus twg li nyiam mas niam txiav rau tus ntawd xwb no lauj. Peb txiav li no tsis yuav los kawg nej nyiam mus qhov twg ces peb xa toj xwb. Qhov peb yeej saib raws li txoj kev ncaj ncees khuam cim hais xwb lawm, peb tsis tau lam yuam ib tug twg na, peb tsis tau lam hais tshaj rau ib tog lawm. Peb tsis tau hais tias nws tus txiv no yog nej tus yawm yij no tsis txhaum no, yeej txhaum tiam sis mas nws tsuas yog txhaum qhov nws mos xwb, nws twb tsis tau muab ntaus ne. Twb tsis tau ntaus nqaij ntuag ntshav nrog qhov twg, twb tsis tau hais tias yuav mos tau kiag yuam kiag thiab ne, nws twb tsis kam thiab ne. Es yuav ua cas yuav muab ua ib qho kev txhaum loj loj yuav ua txhaum li cas, nej sim xav seb mas. Nej txoj kev txoj cai nej ho muab qhov twg los tham ces kuj thaum los hais xwb no rau na. Yog sib tham sib tham sib tham ces ua tsis muaj qhov haum li lauj. Cov neej tsa ces pes tsawg yuav kom nrauj xwb ntag, tib lo hais tias nrauj ces nrauj xwb, yog tsis nrauj ces tso kiag 50 phav nrov nrawv saum rooj ces tsis tas hais li lawm no. Ces cov uas thawj coj cov thawj neeg cov nais npab kas cas tab lawv tias peb ua tsis tau li no lawm. Tsis tau theem qhab no na, puas yog tias nej muab nej tus muam los ua yuav nyiaj? Yog hais tias nej yuav muab los ua lag ua luam ces kuj zoo qhia thiab peb mam li nrog nej tham ib txoj tau. Ho yuav kom hais tias zoo li no me me li no es tsim nyog yuav xwb xav ua hoo xwb twb tsis tau tsim nyog tuaj txog peb no nej cia li ua no tuaj mas ua tsis tau na. Kuv saib nej pab no na, twb muaj kwv muaj tij muaj cov coj noj coj ua coj plaub tsaws ntug coj tshoob tsaws kos thiab sav. Nej tuaj nej plaub tsib tug yog kwv tij niam txiv tub no xwb es yuav ua cas tsis muaj chaw sab laj tawm qhov twg li ne? Hais kiag li no tag nrho ces cov dab laug mas haj yam chim rau lawv thiab lauj. Tsis zoo siab li ntag. Yuav mus lawm tom nom tom tswv xwb, yuav mus ces mus xwb las as, nej txaus siab mus ces kwv peb xa xwb no. Yog li ces thaum ntawd ces cov nais npab ntawd thiaj li ua ntaub ua ntawv tias nej tsis pom zoo ces peb ua ntaub ua ntawv tias peb txiav li no kho li no, peb tsis muab nrauj, peb yuav lab nroos kom ob tug rov los sib yuav, tab sis nej cov ua neej ua tsav pes tsawg los yuav kom nrauj no na, peb sau kiag li no ntag os. Mas peb nrauj tsis tau na, nej kom nrauj xwb tsam ib ntsis ces peb nrauj tag, yuav yog tus yawm yij zoo siab lawm, zoo siab nws ua plaub ua ntug rau peb na, peb muab nws poj niam nrauj peb txhaum toj rau nws thiab. Nej dab laug ko nej muab nws tus poj niam nrauj nws ua plaub nej kuj txhaum toj rau nws thiab. Ib ntsis nyob nyob hnub tsis ntev hmo tsis ntau nej tus muam rov qab los ne, nej puas txaj muag thiab mas ua no na. Mas yuav tsum xav tom ntej tom qab, nrauj xwb. Tiv lus tias nrauj xwb, yog tsis tso tau 50 phav ces nrauj xwb. Tham ntau lwm kawg kiag na, tham mus tham los qhov qub ces ua chim thiab npau taws lawm. Ces cov uas niam cov txiv los muab hais kiag tias tsis muaj tus twg tuaj, ho peb tog ces yeej muaj cov kwv tij ob peb leeg thiab peb mus tias yog pes tsawg los tib lub yuav nrauj xwb ces ua no los mas. Cia nws ho ua ntaub ua ntawv ua ntej lawm tom ua nom tom tswv peb mam lawv qab. Txog tod lawv ho nrauj tau pom zoo nrauj tau los ho nrauj, ho nrauj tsis tau zoo li no los nyob ntawm lawv. Tsuas paub tias tus neeg yog peb poj niam, tus twg kov ces tes poob taw lov xwb no xwb mas, tus twg taw los ua qaij tes lam ntxeev ces tau li ntag. Yog li ces thiaj li ua ntaub ua ntawv na, ua ntaub ua ntawv xa mus rau tom Moo lawm. Ub, mus rau tom Moo ces tsis tau paub na, hais txog tej niag plaub ntug no mas nws tseem siv sij hawm caij nyoog es tsheej ob peb lub hli tsheej xyoo mas luag mam khoob khuab luag mam hu luag mam pib ua no ne. Qhov no mas yog ib qho uas nyuaj tshaj plaws li ntag os. Yog muab xav rov los lawm yeej txaus tu siab thiab na kwv tij. Lub neej raws neej raws tsav ces kuv cov neej tsa tab tom muab kuv foob rau tom nom tom tswv lawm, mas yeej tseem tsis tau paub hais tias kuv lub neej ho yuav xaus li cas na. Es cia nej mam soj ntsuam tiv tas mus rau lub neej tom ntej es cia lawv foob kuv seb lawv yuav nrauj tau kuv los nrauj tsis tau. Tau lawm no los kuv mam li coj rov qab los tham qhia rau peb sawv daws, ho yog tsis tau no los kuv mam coj los tham tias yog peb xaus li cas os. Mas kuv muab tham li no rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg me tub me nyuam sawv daws na. Ua li hais kuv yeej muaj muaj hnub nyoog lawm na, kuv 40 tawm lub xyoo lawm tsis yog me nyuam yaus lawm. Es kuv tham rau nej txoj kev yuav raws neej raws tsav ces ua tib zoo xav na. Nco ntsoov hais tias yus raws neej raws tsav ces sim no neej yus yeej ua tsis tau ib tug mej koob thiaj com, ua tsis tau ib tug kav xwm rau leej twg li os. Koj raws neej raws tsav ces luag tsa siab los koj ntsia siab tsa qis ntsia qis xwb, koj ua tshwj kab tas mus lub neej xwb. Ua tshoob ua kos ces koj yog tib tug tub pe qhua tub phij laj nkaus nkaus xwb na. Koj tseem yuav txawj ntse npaum cas los luag yeej tsis siv koj mus ua tod li, luag siv koj mus ua tub ris nra tub phij laj pe qhua xwb. Kab tshoob kev kos ces ua tau phij laj, ho kab ploj kev tuag ces koj tau ua tshwj kab, kav xwm no ces luag muaj luag tus, ho tshwj kab tau ua zaub ua mov, tau ua nqaij luag noj xwb mas. Ub, sim neej no txoj kev raws neej raws tsav ces qhia rau nej cov me tub me nyuam tias tsim nyog raws kuj raws, tsis tsim nyog raws los kuj tsum na. Tsis yog hais tias yuav txhua leej txhua tus cov neej tsa los, tiam sis mas feem uas tsawg los yog ib nrab hauv cov neej tsa ces luag yeej saib tsis taus koj li no na. Vim rau qhov yus mus raws luag, yus mus nyob twj cuab ces luag yeej saib yus zoo nkaus yog me nyuam ntsoj me nyuam ntsuag xwb, luag xav ua cas ua tau ne. Mas yog li muab tham li no rau nej sawv daws hnov thiab mloog es txawm ho ntsawv siab rau tog neej tsa twg los thov nej txhob chim, no yog nej coj li ntawd na. Es vam thiab cia siab hais tias thaum nej los mloog tag thiab nej hnov tag, nej pom li cas los nej yuav sau ntaub sau ntawv thiab nej yuav comment tuaj hauv no ces kuv yuav los pom na. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws thiab cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov mloog hmov tshua sawv daws. Hnub no ces los ntsib nej sawv daws li no xwb, ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws cov los koom kuv pib txog xaus thiab. Txawm kuv muab tham tau zoo li cas los peb sawv daws mloog li ntawd thiab nej sib cog ntaus nqi ntawm li tus txiv tsev no nws lub neej. Nej pom li cas los nej kuj sau ntaub sau ntawv tuaj qhia pub rau kuv na, tseem tshuav ntau yam ntau tsav uas yog lawv xa ntau ntau tuaj rau kuv tham kawg nkaus. Hais txog tej kwv tij tsis txawj sib hlub, noj tsis sib hlub haus tsis sib ce, hais txog niam txiv txij nkawm txoj kev sib nrauj sib tso, hais txog niam txiv txij nkawm txoj kev phem neej tsa tsim txom, niam pog txiv yawg tsis hlub, tej no ntau ntau yam ntau tsav mas kuv tseem muab los tham. Yog cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws nej los hnov los mloog nej ho nyiam txog txoj kev tham li kuv no los nco ntsoov los follow los nyem lub tswb caum kuv na. Txhua txhua zaus uas kuv tso zaj tshiab tuaj ces nws yuav tshwm plaws rau ntawm koj na, koj yuav tau nrog tej niam tej txiv tej phooj tej ywg sawv daws hnov thiab mloog ua ke lub sij hawm kuv tso tshiab tshiab uas yog zaj tshiab ntawd kiag thiab. No mas yog kuv tham raws li cov kwv tij neej tsa Hmoob cov niam cov txiv sawv daws nej xa tuaj rau kuv tham kiag na, tham hauv nej lub neej kiag. Txawm kuv muab tham tau tsis txhij tsis txhua plam thiab tu ncua qee qhov los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog ho plam ntau heev los nej kuj ho uas sau ntaub sau ntawv kaw lus rov tuaj rau kuv na, es kuv ntseeg thiab ruaj siab hais tias nej los yuav tsis xav li cas pub rau kuv tus tham thiab na. Qhov tias kom kuv yuav khaws tau npaum ub npaum no txhua txhua lo lus li nej piav rau kuv ces tej zaum yeej tsis tau thiab na. Tiam sis tau nrab ntau ces peb mloog li nrab ntau no. Es tus ho muaj lus li cas los nej kuj hu xov tooj tuaj rau kuv na. Kuv tus xov tooj yog 922193444, nej hu tau rau kuv txhua txhua lub sij hawm. Es kuv ntseeg thiab ruaj siab hais tias nej cov coob leej ntau tus tseem khuam nyob rau tom uas Messenger ntawd es kom kuv tham los kuv yeej tseem tsis tau tham na. Cov sau ntawv tuaj los ntau npaum ntawd, cov kaw lus tuaj los ntau npaum ntawd li, cov hu tuaj nrog kuv tham kiag los ntau npaum ntawd li. Mas kuv yeej ntseeg hais tias tshuav nej ntau tus coob leej cov uas lus nej xav kom kuv tham nej lub neej rau ntiaj teb sawv daws tau paub thiab hnov los ua siab ntuj ntev. Es kuv yuav phaj nyaj nyas muab los tham tso ib hnub ib zaj los yog tias tej thaum caij nyoog tsis maj ces maj mam hu los tham kom tau ntau zog, yog caij nyoog ho maj ces tej zaum yuav ob hnub peb hnub los paub tsis tau li thiab. Es txawm li cas los sawv daws ua siab ntuj ntev xwb. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus thiab nej kuj tseem cia cia siab txog rau kuv txoj kev tham xav kom muab tham txhawb rau sawv daws lub zog, tham tso rau ntiaj teb tau hnov ua ib qho kev xav kom sawv daws coob tus pom no ces ib leeg ib lub tswv yim tuaj ces yus pom qab tawm tau los yog tias muab lub tswv yim rau yus es yus ho nrhiav tau hauv kev no na. Qhov no yog ib qho uas zoo thiab cov kwv cov tij cov niam cov txiv sawv daws es ua tsaug ntau ntau rau nej, peb mam li rov qab los sib ntsib rau cov phooj cov ywg lwm tus lub neej dua los yog tias lwm txoj me neej neeg dua na. Es ua tsaug ntau ntau, peb mam sib ntsib dua.